cavati che me... Domanda: chi di voi ha già esperienza di missioni? Buonasera. Buonasera.